أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Tiang ingatkan sama ibu bapak, hari ini kita datang ngaji dan berzikir serta tobat kepada Allah. Yang ngerokok, tolong matikan rokoknya. Yang berbicara, tolong jangan berbicara, agar tidak mengganggu kapal yang berjalan. Nah, niki nggih. Sekali-sekali bapak yang ngerokok, bareh ibu-ibu selung-selung batuk gara-gara rokok pelinggih. Nah, silaq nggih. Daweg kita buka hati kita. Kita buka semangat kita. Kita buka iman kita. Dengan kita hadirkan diri untuk mengingat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan dengan kita ingat beliau, kita pertama diberikan bahagia oleh Allah dunia dan akhirat. Amin. Si kedua, teicanin syafaat dari dunia dan akhirat. إلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Yang kedua, mari kita berdoa dan mendoakan kedua orang tua kita masing-masing. Dengan iringan doa, mudah-mudahan yang punya orang tua masih hidup, kadin saq teberkahin irupne siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Saq bedoe dengan toaq sampun ninggal dunia, kadin saq tejarian kuburne raudhatan min riyadil jinan, dijauhkan daripada hufratan min hufarin niran, serta mudah-mudahan Allah memelihara mereka seperti mereka memelihara tiang pelinggih senamian waktu masih kodeq. Bareng-bareng jamaah. اللهم اغفر لي ذنوبي ولوالدي وارحمهما كما ربياني صغيرا. اللهم اغفر لي ذنوبي ولوالدي وارحمهما كما ربياني صغيرا. اللهم اغفر لي ذنوبي ولوالدي وارحمهما كما ربياني صغيرا. لهما الفاتحة. Yang ketiga, kita ingat kepada beruh kita, yaitu guru-guru kita yang mengajarkan ilmu kepada tiang pelinggih senamian, khususnya kepada akhinal kiram, Dinda Tuan Guru Haji Mustiadi, dengan iringan doa, mudah-mudahan beliau dipelihara oleh Allah dari dunia dan akhirat. Diberikan umur panjang, diberikan sehat, diberikan rezeki yang lueq luas dan barakah untuk memimpin kita semua, membimbing kita semua dari dunia dan akhirat. Lahul Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Nah, muq mangkin, subhanallah, ini masih ujung bulan Rajab, nggih. Nggih. Masih ujung tanggal 30 mangkin. Nah, yang tidak sempat berdoa kemarin, hari ini kita berdoa. Yang tidak sempat berdoa tadi subuh karena repot meriah, karena dineman sembahyang subuh. Nah, muq silaq mangkin kita pesopoq doa kita, kita pesopoq hati kita dengan iringan doa. Mudah-mudahan tiang senamian saq hadir leq majelis taklim jelo niki, pertama, teicanin bahagia dunia dan akhirat. Amin. Si kedua, dijauhi, dilindungi dari bahla wabak, bala taun, musibah, fitnah yang datang dari timur, barat, utara, selatan. Amin. Teicanin panjang umur yang barokah, sehat yang barokah, rezeki lueq luas dan barokah, serta yang terpenting, kapanpun kita meninggal dunia, tetap dalam keadaan iman, Islam, tauhid, makrifat. Bisyril Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Mari kita buka hati kita. Mari kita buka iman kita. Mari kita buka semangat kita dengan ucapan, "La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim." Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi hadana lil ilmi wal iman. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Hayatul qalbi bil ilmi fatlub, wa mautul qalbi bil jahli fahjur. Wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Yang tiang hormati, kita sama-sama muliakan Dinda Al-Mukarram Tuan Guru Haji Mustiadi, hafizahullahu ta'ala minad dunya wal akhirah. Amin ya rabbal alamin. Dane-dane ustad, tokoh agama, tokoh masyarakat, bapak-bapak kepala sekolah, bapak-bapak guru yang hadir pada hari ini, bapak ibu jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibu, sehat? Alhamdulillah. Lebih semangat, sehat? Alhamdulillah. Bapanda sehat? Alhamdulillah. Adik yang lemes. Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah, kita diberikan nikmat oleh Allah tiada henti selama kita masih hidup. Kadang saya ingat dan niki. Napi niki? Nah, baru lawang doang mah tinjut. Kaling saq lainan. Nah, silaq niki nggih. Coba ditutup kadin saq ndeq tinjut ibu-ibu. Ah, subhanallah. Ah, silaq. Lagi sekali. Selama kita hidup di dunia, wajib kita diberikan nikmat oleh Allah. Mempanan diriq ndeq tekangen siq Neneq. Lamun ndeq tekangen, uwah saq kerong kerja. Lamun ndeq tekangen, uwah saq lemes lopek ndeq naraq siq tamangan. Sehingga Allah menantang pelungguh senamian, "Wa in ta'uddu ni'matallah la tuhsuha." Lamun yaq berekengan, sai-sai mele yaq berekengan nikmat yang diberikan oleh Allah, la tuhsuha, ndeqn yaq bau-bau, jamaah. Sehingga sehat adalah nikmat yang terbesar bagi kita. Hidayah ngaji hari ini adalah nikmat yang paling besar yang belum tentu bisa dibayar dengan uang. Kalau kita sakit, bisa datang ke dokter, bawa uang 25.000, 50.000. Laguq lamun ndeq dateng ngaji, yaq bayah diriq, coba bayah Tuan Guru 50, kadeq saq teicanin rajin ngaji, ndeqn bau. Yaq cucuq Tuan Guru kene, niki nyumbang Tuan Guru 100, kadeq saq tetep lalo ngaji, ndeqn iniq, jamaah. Karena ingat, yahdillahu linurihi man yasha, Allah akan memberikan petunjuk kepada siapa yang dikehendaki. Makanya, tiang pelinggih senamian hari ini, orang yang diberikan petunjuk oleh Allah sehingga diberikan angen, ate, kemeleq untuk kita hadir di majelis taklim niki guna dengan niat yang pertama untuk mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Untuk itu, mari kita sambut kenikmatan Allah ini dengan kita sama-sama mengucapkan alhamdulillahirabbil alamin. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, untuk awal pengajian ada tiga amalan daripada para-para tabi'in. Mudah-mudahan amalan ini kadit saq gaweqin, dendeq hanya sekedar cerita saja, tetapi kita amalkan. Nget-enget, siap dah amalan, Ibu? Bapak siap amalan? Nah, silaq nggih, amalkan yang penting, karena kita akan sampai dengan amal, bukan sampai dengan kata-kata. Kari sekali, Bu, kita akan sampai dengan amal dan perbuatan. Ndeq yaq bau sampai ke sorga, ndeq yaq bau sampai kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala hanya dengan raos, jamaah. Napi basen tabi'in yang tiga kita amalkan hari ini? Yang pertama, man tazahharat alaihin na'im falyukassir zikrul alhamdulillah. Sai-sai tetebeng kenikmatan isiq Allah, maka perbanyaklah berucap alhamdulillah. Apapun, Pak. Kecil, alhamdulillah. Besar, alhamdulillah. Sedikit, alhamdulillah. Banyak, alhamdulillah. Kita suka, alhamdulillah. Tidak suka, tetap alhamdulillah. Ini amalan. Tolong diamalkan agar kita mendapat bahagia di sisi Allah. Ye kembe ampoq lueqan susah? Karena jarang bersyukur kepada Allah. Inna azabi lasadid, wa in kafartum inna azabi lasyadid, manik Allah. Lamun ingkar nikmat saq mauq kebeng, wajib miaq susah, wajib miaq menderita. Sehat, ndeq mele lalo ngaji, susah. Belo umur, ndeq mele kadun sembahyang, susah. Susahnya bagaimana? Inna azabi lasyadid. Sakitnya di sini. Sakitnya di sini. Kan iya manik Allah, fi qulubihim maradun fazadahumullahu marada. Sakitku di sini ditambah lagi di sini. Sakit, sakit, padahal sehat. Belo umur, sakit doang, padahal besuntik bilang jelo. Karena kita tidak mensyukuri nikmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang kedua, napi basen yang kedua niki, jamaah? Wa man kasurat humumahu fa alaihi bil istighfar. Sai-sai loeq gelisah, kemalem ndeq miniq tedem, insomnia aran, jamaah, sulit tidur memikirkan dunia. Pek-apek iniq, jamaah, to baren sampi lait, ndeq tiniq tedem. Lalo peruniq TV, ndeq miniq tedem. Kapung semame, ndeq tiniq tedem. Allahu Akbar. Mame-mame ndeq niniq tedem. Lalo duduk seninen mae juluq tedem. Ndeq niniq masih. Gelisah tiada henti. Banyak orang gelisah seperti itu, jamaah. Araq oat tetebeng tisiq tabiin. Napi obatnya, jamaah? Wa man kasurat humumahu fa alaihi bil istighfar. Sai-sai lueq susah, sai-sai lueq gelisah, maka harus banyak beristighfar. Lamun ndeq iniq tedem, dendeq beli oat tedem. Inget-inget, ni lalo ngelining beli oat tedem, ndeq iniq tedem, makam-makam tedem subuh ndeq gawe. Ini parah ini, jamaah. Makanya amalannya, Falyukatsir bil istighfar. Lueq-lueq istighfar. Andit susah, astagfirullahalazim, astagfirullahalazim, astagfirullahalazim. Baca terus, ucapkan terus. Insya Allah gelisah akan hilang, jamaah. Nah, tolong diamalkan. Jangan sampai ngaji, ah, istighfar tesuruq laguq ndeq ku gaweqin. Nah, ini yang parah ini, jamaah. Yang ketiga, yang ketiga, ye basen tabiin, jamaah. Napi basen yang ketiga? Wa min alihi alaihil fikrah falyukatsir la haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Sai-sai teicanin jeleng. Sai-sai teicanin kurang kepeng. Sai-sai teicanin kurang due bande, maka banyak membaca la haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Ni lamun kurangan kepeng ngerumun. Lamun kurangan tebeng siq semamen kepeng ngerumun. Semele-mele. Ye baruan tie. Yang meket nini ni maq kepeng. Ye baruan tie. Met dia lalu bekedai. Jangan, jamaah. Yang terpenting adalah ucapkan la haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Lamun tamalan saq telu niki, selesai. Tidak ada yang kita takutkan di dunia ini, kita dekat dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mari kita beristighfar kepada Allah agar kita diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Astagfirullah Rabbal baraya. Astagfirullah minal khataya. Astagfirullah. Para ndeq situ. Astagfirullah minal khataya. Astagfirullah Rabbal baraya. Astagfirullah minal khataya. Alhamdulillah. Selamat datang kepada ahinal kiram, semeton niki jamaah nggih. Kangen de jamaah? Insyaallah iye tet begampung di surga. Lamun Tuan Guru gagah jaq jelapet gampung dengan jamaah niki nggih. Insyaallah niki. Makanya ndak bisa kita tidur mikirkan Tuan Guru. Tapi cintailah dia karena ilmu. Bukan cinta karena cinta. Kembeqin lon tegitik kem siq senine ne laun. Niki enggak bahaya, enggak bahaya niki nggih. Ndak ada yang lain cemburu kecuali istrinya saja niki nggih. Kalau tiang ya silahkan cintai dia, saya tidak akan cemburu jamaah. Lama tedait WA tegitik kem teboyaq am laun niki silang nggih. Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, inilah amalkan yang tiga itu agar kita hari ini, kalau kita ada rezeki, alhamdulillah. Kalau kita banyak susah, astagfirullahalazim. Kalau kita sedikit harta, kepeng sekediq, ya sudahlah, kita kenyang dengan la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah, at kembe yaq lalo ngaji, tindoq bae. Yaq kembe lalo sembahyang, tindoq bae, malah lebih nikmat jamaah. Itu hitungan dunia. Hitungan dunia. Tetapi hati-hati, ada akhirat sesudah kita. Kalau sekedar hidup di dunia, Untuk apa kita pikirkan? Ya kembe pikiran dunia ni tetep ka mauq mangan. Kembe pikiran dunia ni tetep naraq kepeng. Ada saja rezeki dari Allah. Allah menjelaskan di dalam Al-Quran, "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Apapun saq araq leq dunia ni, wah tetentuan rezeki ni siq Allah. Itu harus kita yakini, kadin saq tiang pesenamian, jangan terlalu risau hidup di dunia ini, karena sudah ada yang mengaturnya, rezeki sudah diatur oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga hari ini tiang ingatkan sama pelungguh senamian. Napi manik Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Wa man ya'mal misqala dzarratin khairan yarah, wa man ya'mal misqala dzarratin syarran yarah." Solah gaweq te leq dunia, wajib tedait kesolahan. Lengeq tedait tegaweq leq dunia, wajib dia dait kelengeqan, jamaah. Sehingga hari ini, apa yang diamanatkan oleh Allah, tolong pelungguh menjaga. Tolong dijaga. Anak mandeq teketuan api si neneq. Karena napi manik Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Walillahi ma akhadha wa lahu ma a'ta." Ape saq dowe neneq, wajib peniaq bait, wajib peniaq teketuan. Karena inget-inget, ape saq araq leq awak ite, ape saq araq leq dunie niki, miliknya Allah Subhanahu wa Ta'ala, saq wajib tiang pelungguh senamian teketuan. Penenteng ente ketuan. Naen ente ketuan. Bulu ente ketuan. Jamaah. Apik-apik om para mandeq teketuan. Ente mbe pebeaq bulu. Teketuan lemaq. Apik-apik semua ditanya. Sehingga apa katanya? Wa qalal ulama, berkata seorang ulama, jamaah. Napi katanya, jamaah? "La yazalu qadamu abdin hatta yus'alu an arba'atin." Ndeq miaq lampaq naen, sekediq eraq leq akhirat, lamun ndeqman teketuan saq empat. Inget-inget, saq empat ni hari ini dipersiapkan jawabannya, kadin saq ndeq begigit begendang. Yang pun baru bahasa Arab, apalkan bahasa Arab, lemaq kadin saq tao bahasa Arab. Ketuan man rabbuka, ndeq tao bahasa Arab. Kak tiang, maaf, walaupun begini Adinda, keren kakak ini. Nah, saya pernah ditanya di Jakarta, waktu mau, alhamdulillah, mau berangkat untuk ceramah ke Brunei Darussalam. Kita dipilih empat orang. Saya ditanya, "Bapak kuasai empat, berapa bahasa?" "10 bahasa," saya bilang gitu. "Bahasa apa?" "Bahasa Bodak," saya bilang gitu. "Bahasa Peraya." "Ya, bahasa mana itu?" "Bahasa di kampung saya." Dia bilang gitu sih, nak. Nah, pokok saq tao bahasa, silaq niki nggih. Inilah, serene bahasa Arab doang, silaq. Bahasa, silahkan. Kalau ada sempat, silahkan pelajari bahasa Arab. Ada empat yang harus ditanya ketika kita menghadap kepada Allah. Ndeq miaq nguit naen, ndeq miaq nguit imam, ndeq miaq nguit bis, lamun ndeqman lolos leq saq empat niki, jamaah. Yang pertama, an umrihi fima ablah. Umurmu di mana kau habiskan? Apa tam sembih umur? Pira jaq umur? 60, neneq. Oh, 60. Embe tam sembihin? Merampek doang gaweq. Apik-apik. Uwah melalo ngaji. Ndeq uwah. Anak mata bedaya pilet tau. Dem tao bedaya, jamaah. Lamun tao bedaya jaq kedemen. Ada kabayah tuan guru, lewat ketuan tuan guru baran ye kereng gaji tie, muni silaq niki. Ingat-ingat, umur di mana kita habiskan? Wahai saudara-saudara tiang, wahai ibu-ibunda tiang, wahai ananda-ananda tiang, karena kita ini pada saatnya akan kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Umur yang 60 tahun ini, berapa tahun kita pakai ibadah? Berapa tahun kita pakai dekat dengan dunia? Berapa tahun kita pakai maksiat? Hari ini mulai kita hitung agar kita mau bertobat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Silaq, kadang-kadang kita tidak pernah mau menghitung. Enggak mau merekeng. Pira anak, pira senine, pira mauq bale, pira beli bangket. Itu saja yang dihitung dalam kepala kita. Kita tidak pernah berpikir. Ndeq tuah berpikir eleq irup ni, pira kali gaweq maksiat, pira kali gaweq ibadah, pira kali lalo ngaji. Kalau hitung-hitungannya jamaah, Banyakan kita hitung dunia daripada kita hitung akhirat. Coba bayangkan, 24 jam kita hidup, kita hanya menyembah Allah hanya 25 menit. 24 jam dikasih oleh Allah, kita hanya ibadah 25 menit, tidak lebih dari itu. Itu pun kalau sudah orang yang paling khusyuk. 5 menit sembahyang lamun khusyuk. Lamun sembahyang dengan kerokek, semenit setengah jari. Anu lueq dengan sembahyang, semendak te unin, di luar kena sembahyang ngoneq. Bare julu ku sembahyang semendak. Iya, kita sudah mengakui sembahyang sengedak. Makanya sila umur ini mari kita pakai banyak ibadah kepada Allah. Minimal, minimal. Kalau kita tidak bisa puasa sunat sama orang lain, seperti orang lain, kalau kita tidak bisa duha seperti orang lain, kalau kita tidak bisa mengerjakan ibadah dan minimal zikir dan beristighfar. Minimal, minimal, paling kecot. Teboyaq, zikir ndeq uwah, istighfar ndeq uwah, ngaji ndeq uwah. Ganton kendaitan leq dengan merampek. Sila. Kalau amalan kita ini satu per satu, sedikit demi sedikit, insya Allah itu yang akan jadi gantungan kita ketika kita menghadap kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pilih, Ibu, pilih amalan mana yang akan membuat kita sampai kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena Rasulullah menjelaskan, "Waf'alul khair," lueq-lueq gaweq kesolahan leq dunia, "fa innaka la tadri," karena kita tidak tahu amalan mana yang yusalu ila rabbika, yang akan membuat kita sampai kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ape ngaji juk bodo berak kah? Ape ngaji juk retot kah? Ape ngaji juk salaq be unik silaq niki nggih. Penuntut kah? Kita tidak tahu, jamaah. Ya ampun, lumbar ngaji, lumbar ngaji, lumbar ngaji, lumbar ngaji. Kita tidak tahu mana yang akan membuat sampai kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terus menerus sampai kita meninggal dunia. Pira tiang kah ngaji, lemaq lamut wah mati. Ini yang pertama. Yang kedua, an jasadihi fima afnah. Lemaq awakem, ape taom sedaqan? Teketuan mue. Ape tem kadu mue? Bepupur doang. Bepupur. Bakincu. Lueq anu duq. Lueq anu duq. Ye, doang mut rungu. Ape tem sembih? Nyembih siq bekincu. Coba nggih, maaf. Saya ketuk hati ibu hari ini. Yang orang lain mungkin tidak pernah mengetuknya. Lamun yaq berekengan, lamun yaq berekengan. Ini jujur kita akui hari ini, karena ye mugi taq leq ibu un. Yang pok bani kene meno jamaah. Ngoneqan bepupur daripada sembahyang. Ah, akui, Bu. Lamun lalo nyongkolan, maaf niki, lalo nyongkolan. An nyongkolan jam 2, jam 10, wah lalo tekerisaq bulu tepekeriting-riting. La ilaha illallah. Sembahyang araq 2 menit. Lamun bepupur 5 jam. Bulu saq tanu tetoloq leq muri. Malik tetoloq leq to. Allahu Akbar. Ya Allah. Nah, niki silaq jamaah beterekeng-rekengan. At salaq doang leq julu neneq sebenar niki silaq jamaah. Ya salaq doang. Lueq antat sembih untuk dunie jamaah. Lueq antat sedaqan. Bapak-bapak hati-hati, bapak-bapak hati-hati. Yang sudah tua ini hati-hati. Yang jalannya sudah terseok-seok. Jalannya sudah jalan keok-keok, hati-hati besok akan ditanya. "Oi, kau keok-keok kenapa?" Nah, maaf ya Allah, lueq antat kadu lalo makan. Nah, ni saq dateng ngaji ni. Maaf, Pak, sekarang kita ngaji. Dulu ke mana? Oi, bro, ke mana? Nah, ini ke mana? Mbe lain. Lain, nah, nih. Tapi syukur hari ini, di akhir hayat itu, kita mau datang ngaji kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu hidayah bagi pelungguh senamian. Makanya, syukur di Penuntut ini ada pengajian, di Retot ada pengajian, di Bodak ada pengajian, di mana-mana ada pengajian. Tinggal pelungguh senamian, rusakkan kaki ini, rusakkan tangan ini, hancurkan kaki ini, berjalan menuju kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Adeq salaq tandang, laguq salaq tandang lalo ngaji. Dendeq bae salaq tandang lalo midang. Nah, niki silaq. Makanya silaq, Ibu, biar kita keok, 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 tapi kita rajin ngaji. Makanya saudara-saudara tiang, hati-hati hari ini. Andeq-andeq teketuan, jaq, ak sedaq-edaqan tiang jamaah. Meni lalo kegagah idap. Ah, meno juluq nggih. Meno juluq te silaq niki nggih. Ah, wah, saq sedaq ne endah lain ni jamaah. Laguq ndeq bani jamaah, ndeq bani. Soalan teketuan isiq neneq jamaah. Nah, niki silaq nggih, dendeq sakon. Kau pakai matamu untuk apa? Saya pakai kedip orang lain. Nah, ini bahaya ini silaq nggih. Nah, ini semua akan ditanya. Mulut juga begitu. Hati-hati dengan mulut. Ketika ditanya, "Ya kembe ampun mengot?" Kan lueq dengan saq seterek. Anu lueq, ah, banyak, Pak. Selong-selong. Kan ngangaq tu dalem balen. Ape meleq? Ngaraq, ngaraq. Uni silaq niki. Apik-apik. Kau pakai untuk apa itu? Kau pakai untuk apa itu? Zikirkah? Atau bicarakan orang lain, atau bicarakan dunia, kau akan jawab di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hati-hati, Pak, hati-hati. Semua kita hati-hati ni, hati-hati niki nggih. Nah, ini dipertanggungjawabkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, mari kita hiasi badan ini agar ketika ditanya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, kita pakai untuk senantiasa beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ilahi lastu lil firdausi ahlan, wala aqwa ala naril jahimi. Wahab li taubatan waghfir zunubi fa innaka ghafiruz zambil azimi. Lagi sekali. Ilahi lastu lil firdausi ahlan, wala aqwa ala naril jahimi. Wahab li taubatan waghfir zunubi fa innaka ghafiruz zambil azimi. Alhamdulillah. Ada acara belum? Ya. Ada acara? Ya. Nanti. Dilanjutkan dulu, soalnya nanti tiang akhirkan. Ndak apa-apa. Jamaah yang dimuliakan Allah, tiang baru bahas dua, dilanjutkan oleh beliau, biar nanti tiang tutup dengan istighosah. Beliau juga ada acara, kade saq bagi due. Ie entan bergeng maraq niki jamaah. Lemaq te sorge nganjeng kaceng due, telu, kare magampung doang lemaq nggih. Nah, mudah-mudahan silaq mungkin beliau nanti sampaikan, nanti tiang lanjutkan. Masih ada pembahasan. Biar beliau juga ada acara, tiang juga ada acara, tapi biar tiang tutup nanti dengan istighazah dan zikir. Kepada beliau kami dawakan. Dawak. Ah, tengahan eleq niki lah. Muter julu. Ah, niki, op, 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 op. Mic sekecil, geng. Alhamdulillah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahillazi asra bi'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Yang tiang pelungguh sareng-sareng hormati muliakan, Al-Mukarram Kakanda Tuan Guru Haji Muhammad Arifin. Beliau niki dikenal dengan Tuan Guru Guntur Teker. Cuma ndeq maidah terkenal Tuan Guru Guntur Teker. Nggih. Kita hormati kalih muliakan sanakda semeton tiang, Al-Mukarram Tuan Guru Haji Mustiadi, S.Pd., kalih Al-Mukarramun para tuan guru, para ustad, para tokoh, para pengelingsir, para pemuka. Singkatnya, hadirin wal hadirah, jamaah bini adian laki, rahimakumullah wa hafizakumullah. Alhamdulillah, jelo saq solah niki tiang pelinggih bau tengiring rauh hadir leq taoq saq insyaallah mulie sampai akhirat, dalam rangka tiang pelinggih ngiring ngaturang bakti taat jok Allah, jalanin ruen kewajiban tiang pelungguh, ie langan tiang pelinggih terus perapet di kance Allah, sementare saq tutuq jatah tirup leq dunie niki. Mudah-mudahan pengiringan niki senamian teredaq siq Allah Taala. Amin ya rabbal alamin. Selawat salam tipaq Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan tiang pelungguh eraq adeq polih syafaat Rasulullah sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ampure senamian, due kali tiang tetenaq isiq ariq te. Laguq basen tiang ariq niki. Aran juluan tiang leq Sundaq, cuma awak tiang jaq tadah buletan kodeq. Cuma juluan tiang leq Sundaq. Nah, muq basen tiang ariq te. Due kali tiang tetenaq, muq ndeq wah mauq kan ndeq baruq tang inget, araq kebetulan rapat kance calon jamaah umroh te. Muq ndeq tang inget ngeraos-raos, astagfirullahalazim, mun ente. Muq ndeq tang wah biase bekelambi maraq niki keketat ente. Ndeq tang wah selaeq-laeq. Tumben dah. Subhanallah. Tebalaq tang besalin ape baruq sin saq wah jam 11.30 kurang. Andin tiang saq ketaoq beliau, niki hadir jaq ndeq tang maraq niki laloq. Terus kamera uduq, terus selondang doang, kayak sorban seni te. Laguq beket laloq ni, adeq anu doh solah, wah. Laguq tiang saq nyupirang baruq siq lelah tang berembok. Teleq-teleq tang sangkaq lob bukaq, napi aran te? Buaq ndeq deriki, untung leq dalem mobil, andin ndeq luah untuk berembe bae ruan maq ruan pusat dengan India te. Laguq syukur saraq semeniq makin bau tang ilin te. Alhamdulillah, terima kasih. Ndeq tangguh. Laguq alhamdulillah, ndeq saq maraq kisah noh bae saq makaq-makaq tuan guru, entu-entu leq mobil, nyampeang leq pengajian, isiq terenyuq doang jamaah, siq seneng. Terenyuq kan, nah, tidak keleleq kita jamaah oleh oneq dan bintang mulai tokon keleleq, seneng tang tuan guru. Nah, sekeq niki jaq wah. Ya tadah terangkat-angkat siq keleleq. Kadi ndeq betijoq, apa tijoq ang sangkaq? Oh, ni mesaq tijoq ang bae menuki. Sorban deh sih. Kembeq sorban. Wah, jaq menit-menit selunuk kutang senina. Iya, saq parap tamu berembe. Kelilen tang ya leq penuntut, ceritaan, tuan doretot besorban siq kutang senina. Alhamdulillah, kaca spion ya doang telek baru. Alhamdulillah, nggih, menu bae nasib. Hadirin senamian saq tiang hormati kalih muliakan, seneng deh. Saq bau hadir leq taoq deriki, mukele nendeq saq maraq niki bale jaq usek. Ndeq neman te setengah jam pelungguh melinggih, wonten selapuq jamaah bini terus sunggulang ampet, araq saq ampet kirung batur, araq saq, subhanallah, sipang de kipas angin, ndeq niniq araq beangin dah. Kan ndeq araq deriki jaq luar biasa dah. Niki rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dong deriki jaq, subhanallah, kipas angin saq siq dengan napi aran, boleh blower apa angkaran, dang ndeq naraq kene dah. Isi unsang karena angin ndeq naraq leq dateng jage endang nggih. Mu cepeh, mu niki jaq, mu gagah tilah galang, mu demen te bae. Andang kiri kanan julu jamaah bini, muri ndeq tao likat kene selanggah teniki jamaah laki wah ruan leq muri. Terus leq deriki saq kodeq-kodeq tatu leq niki ndeq tao atur, eta macem numpuk-numpuk. Laguq alhamdulillah silaq saq araq taoq tapi julu nggih. Lemaq tengiring berencana tepinaq lantai lima tu, tak boleh ngaji. Ada saq keruan, saq toaq-toaq, ndeq nalaq butang. Amat tuan tah. Ada saq mati melek, berembe idap leq atas. Si melek kaya. Hadirin senamian singkat. Song saq araq jari kaluq-aluq leq tiang pribadi aran jaq. Tiang niki nenten araq sebenar ilmu pengetahuan saq meniki-niki, cuma napi aran dan kebetulan mun tang ngiring ariq tang pinaq madrasah yayasan konyek-konyek. Udah men tuah tegan yayasan konyek-konyek ceredeh. Mun empoh siq jamaah aran tuan guru, mu ya beng teberat saq aran tuan guru, subhanallah berat. Mula kedemen desaq kaken-kaken es bakso leq Srilangan, suhat jari tuan guru ndeq semen. Ayam ndeq puki semen, mula semen saq kinjap-kinjap balu dara lah menu. Laguq mangkin wah tempo tuan guru lah bengkak. Yang pun berat tuan guru, jari maraq potongan tiang jaq inaq amaq, ibu bapak, karena keluarga tang doang leq deriki. Ndeq nyocok, tang uli maiqan tang teparan Haji Muhdar atau anak ketuan Muhdar, ngono lah. Cuma dendeq de base kena tuang kedung, tuan. Lalu jaq keberatan, dan ini pencemaran nama baik termasuk. Nggih, benar. Hadirin senamian, semula tiang pelungguh lueq berpikir, rezeki seno sebatas modal, sebatas proyek, sebatas dagangan. Yen te berpikir selama niki, pira laloq dagangan tekodeq, uli alhamdulillah syukur tebatiaq 10-15 ribu. Aran berpikir pira laloq, kurang lebih naraq jaga 5 juta. Aran jaq open tekodeq, pira laloq proyek tekodeq, enggak berpikir selama niki. Jarang tiang pelungguh berpikir bahwa dunia itu bisa didatangkan ini rapat, ini lueq, ini luas dengan cara ibadah. Jarang, bahkan lueq ndeq bani mikir kena niki. Mun teparan laun, lamun ibadah karena dunia, mun teparan ndeq ikhlas. Mun teparan laun riak dan lainnya, iya saq kelueqan makin niki lueq ndeq bani berpikir bahwa dunia itu bisa luas. Dunia niki bau numpuk lueq, satu, dengan cara ibadah. Kembeq senamian? Karena ibadah tepinaq siq Allah Ta'ala bukan ia langan neq pejan panjaken, ia langan neq pongor panjaken. Ibadah tepinaq siq Allah Ta'ala ia langan neq pesibuk panjaken, ndeq. Padahal lamun tiang pelinggih terutuk dalam kitab suci Al-Quranul Karim, ibadah tepinaq siq Allah Ta'ala pertama untuk mendatangkan ketenangan batin. Napi-napi? Puasa, ya pun tenang batin. Zakat, tenang batin. Silaq puasa. Ketenangannya luar biasa. Pelungguh-pelungguh saq sampun jalani ibadah sunat bulan Rajab, termasuk mangkin sampun tanggal Belum, besok pagi. Oh, mangkin tanggal 30 berarti Rajab. Tiang pelungguh saq puasa Rajab, bagaimana ketenangan batin tiang pelungguh? Taoq paling tenang bahagia, demi naraq ruan serep jelo. Subhanallah. Mulai wah saq oneq maju, napi monyo, monyo, bacuq. Mulai mangkin wah taq te, lain pinggir semenin, wah atas lain bati ngemus jari. Sekediq doang ngemus, ngemus, seneng. Sida ketuan dengan saq ndeq puasa, ndeq mandait kesenengan kebahagiaan dengan saq puasa antih jelo serep. Ni adakan serep ndeq puasa apa? Serep biasa, ndeq serep biasa. Laguq tiang pelungguh saq puasa, subhanallah, demen serep mulai tenang. Lebih tenang malik senamian, demen tuah terima rizki dari Allah Ta'ala berupa aiq ataupun kurma ataupun nasi, berembe kebahagiaan tiang pelungguh. Niki ibadah. Ibadah zakat. Demen tiang pelungguh berebeng, sedekah, berembe keseneng walaupun siq bersedekah sejuta. Angkat tedoq. Sejuta baru isi tu. Menu papah temisalan sejuta tedoq tu wah. 1.000 atau 2.000 menu nggih. Demen berebeng seneng. Kanak saq tebeng seneng, ite julu seneng. Bahagia, berembeh kisiq bahagia, ndeq tao becerite. Assalamualaikum, Ibu. Waalaikumsalam. Seorang pekin ndeq niniq sambil taek, silaq, silaq niki lumbar. Niki bae. Ye ampun sadu endah. Ye ampun sadu. Harus songkok robek atau bedah leq atas, terus sapakul ahmar, aran saq beaq seri-seri niki. Terus bucu harus 15. Ndeq cara bucu due. Baru sadu jadi pekir. Ilaq agak niki. Demen tiang pelinggih sugulang rizki pas seneng luar biasa. Kenapa? Karena itu ibadah. Coba malik tiang pelungguh gawe ibadah umrah, oleq berangkat wah taq seneng. Demen bedait serminan teleq ruan Ka'bah Baitullah, ngijikang nangkun tiang pelinggih, ndeq ngijikang siq takut, sakit laguq cemoh bahagia ndeq dait ite. Lueq dengan nangis, ndeqman tawaf wah taq nangis, besermin. Tiang pelungguh gawe ibadah haji napi malik. Terus ibadah napi-napi silaq bae. Nah, ibadah solat misalnya, Allah, dendeq deman Allah, baruq tiang pelinggih wuduq doang ibadah wuduq. Nun mua tebisoq, hangkan ate seneng laloq, sangkan ate bahagia laloq. Ndeq duah dait kebahagiaan maraq meniki, kelelah tiang pelinggih leq kelemaq. Demen araq waktu zohor, demen araq waktu zohor, pelinggih ibadah wuduq. Baruq pelinggih tebisoq kejarupan ataupun mua, ate ni tenang, bahagia luar biasa. Itu adalah pertama ibadah. Jari senamian mangkin niki untuk menundukkan dunia becat, modok. Memang dunia tepinaq siq Allah harus leq bawaq nae, ndeq kanggo tejauq jok atas otak, ndeq kanggo tepeleket leq ate, berat laloq lamun to atas otak, tenges tiang pelungguh. Ya, toteq pongkoq, dendeq maraq ukuran sepenuntut niki, semeter merapat bae. Insya Allah ndeq sanggup sone macam lain. Napi malik tu ate to tekolo kelalah neket. Laguq dunia niki tepinaq siq Allah harus tepicaq, ndeq kanggo tejauq. Laguq araq batur penuntut, demen sembahyang, taekkan dunia jok to atas otak, pikiran dia. Allahu Akbar. Ndot juluq, mbe teq mauq rabok, mbe teq mauq tukang perampek, maju nae tukang perampek lueq. Berarti dunia kah leq bawaq, napi lain, pindah jok to leq, ye ampun, becat lok binang dengan. Pusing ndeqman merampek, wah ndaq pusing. Napi pusingan? Mbe leq ke boyaq tukang rampek, unin ndeqman mauq, wah ndaq pusing. Kasihan dengan nong gaya. Semaiq deme seminggu lalo, due telu bulu lalo kaya. Oneq-oneq masaq kemarin dengan ndeq cara lekaq helm. Subhanallah, uiq totang takut. Araq dengan napi jamaah, nyangke lamun isi bensin pertama, jaga apa nggih? Muntang barang ya, napi aran? Ulih tang ulih murih. Astagfirullahalazim. Assalamualaikum Bapak. Tang meni, tang singgah helm dulu. Siq tinjot nia. Langsung meno otak. Ndeq araq helm tap astagfirullahalazim. Tenang je helm. Seluk ya bulu, ndeq araq bulu. Allah neng gaya ndeq tang ngoloq niki Bapak ni maaf. Lain kali jaq dem songkok ente laun kesarungan dengan muslihat pelewas berjorak bareh memparang ke helm tang kena. Sing ngoloq dia ustaz ndeq ngoloq cuma saq girang-girang meni lah ulin tang kena. Pikiran. Kemudian lamun leq ate megures sembahyang tiang pelungguh, silaq bae Allahu Akbar, mulai dateng. Kadang-kadang yang terjadi juluan tutuq sembahyang, pikiran masih leman tutuq. Ayo aneh, bareh BCC suruq merampek ni. Ajak bacaan Fatihah. Iyyaka na'budu, sangkaq lu ni bae suruq dakaq lemaq-lemaq engkah dulu. Wa iyyaka nasta'in. Nah, laguq nian ya Allah, mun ndeq araq rokok ndeq mele merampek. Siratal ladzin, dakaq rokok sebungkus dua. Terus wah sembahyang wah tutuq rencana masih. Ya ampun berat lalo irup niki. Padahal Allah pinaq tiang pelungguh untuk napi? Untuk ibadah, ndeq napi untuk paksa tiang pelinggih. Laguq lueq temikir kena, ya Allah, berat irup ni. Padahal neneq ni wah zalim. Tirupang tiang pelinggih untuk ringan-ringan, slow lah dunia niki, Bapak. Napi langan slow? Sekeq, sekeq ibadah. Ibadah niki luas, nenten sembahyang doang, termasuk ibadah sedekah. Sedekah niki senamian adalah ibadah yang luar biasa. Bahkan Nabi bemanik, ndeq ia kurang sedekah harta manusia dengan disedekahkan, bal yazdad, bal yazdad, bal yazdad. Bahkan berombok, berombok, berombok. Ndeq niniq bekurang. Mangkin doang tiang pelinggih telon 2000, demi Allah, ndeq side rugi, ndeq de lacur, ndeq de bangkrut. Bahkan nikilah yang akan membuat hidup pelungguh pertama menjadi cukup. Ande ndeq uwah dengan dia tang matur wiq leq to madrasah. Ande ndeq uwah dengan bangkrut besedekah, uwah jerih dengan lumbar ngaji jok toleq Ad-Duha. Kemben pemeniq angen. Napi aran no? Peles. Mun ndeqman nelon, ni panitia aja endah. Mun ndeqman nelon dengan meno, naleq sabang. Upayun suhulang dengan satu, dalem-dalem payun dot suhulang kes, nu beaq 100 tamaq no malik. 50 tamaq, maka suhun kaya baik. Siu laguq wah engkah dot peniq meni. Dakaq laguq nyugulang, nggih. Laguq selama niki ndeq araq bangkrut, ndeq araq. Lumbar doang ini, jamaah sunting ni, jamaah nyanyi, jamaah. Uin tumumang ni jamaah napi. Dong mule wah jelas, lumbar te madrasah kepinaq. Jelas satu laun araq wah kotak amal. Laguq dakaq menisi girang, geger. Apalagi mau cerita dan beliau yang hadir, subhanallah ni. Pecinta napi pelungguh-pelungguh doang niki. Lamun pelungguh cerita nah hadir toreto, saq ndeq wah ngaji bih dateng. Napi pejauq dan niki. Coba dan cerita. Ite jaq ngaji ya dua orang jamaah. Mun beliau ngaji ya beolin kodeq beleq tuaq pajang bih. Subhanallah. Mesti naraq mentera nang dah di ruang dah teleq-teleq laguq bareh ketunas leq beliau. Ini luar biasa. Sila. Niki ibadah. Sangkaq hadirin rahimakumullah. Pada bulan niki, tepatnya masyhur ulama tanggal 27 Rajab, Nabi tiang pelinggih di Isra dan Mi'rajkan, ndeq nuah yaq niki-niki selain siq Nabi sekeq. Yang paling inti adalah menerima perintah salat. Paling inti menerima perintah salat lueq seno. Pertama, bedait kance Allah Taala. Kedua, terhibur. Laguq intinya adalah menerima perintah salat. Kadi rase jaq langsung mbae, langsung manikan malaikat Jibril siq Allah Taala, marantan saq syariatan puase, marantan saq syariatan saq lainan, langsung malaikat Jibril aturin wahyu. Laguq ndeq, papah salat jaq Allah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dipanggil langsung menghadap Allah Subhanahu wa Taala. Oleq care teterimaq doang sembahyang bunda ayahanda, wah taq istimewa, apalagi saq lainan. Care teterimaq doang wah istimewa, apalagi dengan saq girang sembahyang. Sangkaq mangkin niki tang aturin pelungguh bahwa dengan cara kita salat, rezeki itu cepat dateng, ngelo kayun dengan sai mele sugih leq penuntut, ndeq naraq, sai mele miskin, lueq. Oh, kebalik. Sai mele miskin, ndeq naraq, sai mele sugih. Mangkin niki senamian lamun berusaha, begaq sulit sugih. Begaq sulit sugih. Apalagi modal sejuta dua, 100 juta bae sulit. Side angkat bank malik 100 juta, nah, bae angkat bank, ben beton, ben besi macem. Nu begaq berat, sulit setoran misal pira, 4-5 juta misal sebulan sulit. Cuma lamun te tiang pelungguh ngeraos kance dengan saq girang angkat bank, tertarik pelinggih dan nini, de coba senamian sulit. Padahal Allah Subhanahu wa Taala yang Maha Tahu segala-galanya. Nia jari pinaq rizki, nia bagi rizki, nia sempitang rizki, nia peluas rizki. Gampang, berembe tente, silaq de boyaq Allah Taala, selesai masalah rizki. Laguq ite kan ndeq, betandelan bangket beleq, betandelan usaha beleq, modal beleq. Kemudian napi malik, proyek tebeleq, ie betandelan lemaq de minah tutuq proyek kire-kire napi. Ndeq naraq paling maiq senamian yang kita andalkan adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ie manik Allah saq kene Allahus Somad. Enggak untuk bergantung Allah. Maiq irup tiang pelungguh. Sangkaq lamun naraq saq berhajat kance sah diriq niki, hajatnya begitu besar, laguq kemampuan ndeq naraq. Lebih beleq angen isiq modal. Melet bedoe helikopter lapangan ndeq bedoe. Melet bedoe mobil bareng baluq nyupirang ndeq tao. Iye siq melet teni demit serioq dengan bedoe semenoq melet, wajar aran manusie. Due bedoen ambisi dan emosi. Demen serioq ruan napi kaluq dengan beleq melet jamah ini kanggo sang kebeleq kanggo. Laguq melet ye. Demen bedoe dengan mobil solah melet silaq gamaq kaq de bilang tao mobil meniki kanggo kebeleq kanggo. Laguq lamun kemelet maraq niki ndeq naraq siq tekontrol senamian mah nyalaq. Pelih en timbul hasad, dengki, riak dan lain sebagainya. Silaq bae melet tebeleq tecerita siq tiang pelungguh batur, embe jaq laiq motor no. Kan nojok naq kaken watas, engke embe. Kan anu baruq teleq ke kulkas, ton tebeliang di TV, uni. Musangkaq nie lepi neng panas. Ndeq luah kembe-kembe, berujar ridis, ndeq luah sangkaq pineng panas. Mai sapuq no, nyulu ni besapuq macem. Mbe had lumba side, telat dateng jarak telu jelo. Kan wah jok nutun, baruq kembe. Ih, searan nie toq rada neneq ariq. Montor tejauq ang baruq siq deh, lalu nie sangkaq lalu jauq jok rumah sakit langsung. Nie ni saq dengah ni. Saq melet lalo baruq no. Ke rumah sakit wah jaq timpus macem niki-niki. Bi batur gubuk jangoq. Tangaraq paling murin jangoq. Assalamualaikum salam. Ketelat side kakaq wah 2 minggu gede. Angkaq ie baruq ape zikir to naraq dengan rohang sedekah. Ape noq nu? Mobil kam beli, ni mau sangkaq lalu langsung game, tao dari game. Jiun langsung. Ndeq naraq bombok-bombok langsung. Kembeq karena dia punya emosi, laguq ndeq naq siq kontrol. Berembe siq kontrol mangkin, dekati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dengan apa? Paling hebat dengan solat. Lueq langan laguq dengan solat paling hebat. Berembe tente senamian, lamun pelinggih kayun apapun, rapetin Allah, mele tang kepeng, mele tang napi-napi, silaq wah. Laguq ite ndeq, ite siq pelinggih de tuntut bae selakiq ande. Tebeliang dengan mane pada te side jurang tukang merampek. Laguq nie coba side serioq no, kentok dengan bih nyeleng-nyeleng te. Ane side jaq saq meni ndeq tebedoe. Coba de serioq pada terjadi buruh laguq nie coba bih berisi te. Side jaq sepele. Jadi ni semaman kaya tegang wah. Sin saq ie doang bilang kelemaq unin tekena jadi panas wah kena kok. Akhir berembe bani berutang. Uhan berutang tetagih, suhan tetagih, malik tecabut saq baru-baru. Kan begaq lilan deni. Mula birang ke sugu sekediq-kediq menceritaang, "Eh, baru apang kedong coba dai kebun, siq beleq-beleq," pokok saq serioq ni. Pokok saq beleq-beleq. Ya Allah, nu beleq ni. Pokok saq serioq selapuq malik. Demelok teboi, "Eh, eh, selapuq nara." Iya, demen lalo. Muap ke jarak 2 bulan, bih cabut, kembeq dar siq nyaur. Mungkah temen menunten, kareng bereng doang. Laguq mangkin napi gampang. Menunten side pikirang napi bahwa harta datang dengan usaha, harta datang dengan modal, gampang. Lamun Allah kayun ndeq perlu dengan harta. Iza arada syai'an ayyakula lahu kun fayakun. Lamun sebab harta doang, ye ampoq taraq napi, lamun sebab modal ampoq bedoe usaha harta beleq, susah. Pire kali tang becerite, araq aran dakoq due tuleq jongkor. Berariq bekakaq. Ndeq nuah tao berusaha, mbe neng gedok, ndeq bute je. Cuma gedok doang. Dait napi aran niki dakoq te. Oleq tang masih kodeq, ye, ye diq ruan tang. Kesehat maraq niki, bekelor maiqan kadu nie. Lamun jok jelo jok, ndeq perlu ngongkos. Ndeq perlu ngongkos. Pokon tokon-tokon, ruan makanan, lueq te. Coba teboyaq kepeng, to leq dompet makon. Engkah side tao meniq niki kepeng 10, 5.000, bahkan araq pengejin 1 sen dah. Siq lueq te, kepeng. Padahal enggak ampun momot doang. Ndeq nuah berusaha. Berarti tidak semua usaha harus tengiring sugih. Dakoq bejari de sugih de. Berembe, embe araq andakoq di tende. Tiang pelungguh alhamdulillah normal. Berembe tentang mangkin senamian dekati Allah Subhanahu wa taala paling becat araq tebeng teburak siq Allah taala. Rasulullah menghadap Allah kawih burak. Jadi bicara apa makna burak, pokok singkat-singkat nggih. Burak, kisaplah juluq meniki tiang pelungguh. Untuk apa? Untuk bertemu dengan Allah. Sementara tiang pelungguh embe tentang araq sekeq tebeng napi salat. Napi basa Rasulullah, "As-salatu mi'rajul mu'minin." Sembahyang seno mi'raj dengan mukmin. Artinya sembahyang ia jadi jaran dengan mukmin menuju Allah Subhanahu wa taala. Salat hadirin rahimakumullah ibarat burung atau kemanukan. Beduin keletek kiri dait kanan. Lah, pira taun balit ke sembahyang tuan ndeq kene sugih. Araq jangan mungkin hitung-hitung pira ribu sujud dia ya ndeq. Mungkin ndeq lalo meten, ndeq araq dengan pian. Dengan mau PKH ite mau PKI. Eh, lain. Siq kedek kan. PKI ni, siq saq ndeq teloncat doang ke jendara rezeki leq neneq. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bahasa Mbak Kadu. Sabde kartu sida bait tok beriling apa nada? Bin seneng. Ni ajak ke pajun semandek bah bae. Tuan, iya sih nggih. Kemungkinan senamian sembahyang niki masih ndeq kenekok, tidak mi'raj. Ndeq cara bau jari taek jok Allah Ta'ala, padahal salat intinya senamian adalah apa? Menenangkan diri. Laguq biasa manusia pun tenang, harus naraq rezeki saq cukup. Berarti orang hebat salatnya mesti rezeki mula cukup. Laguq iya no pira ribu tahun sembahyang ndeq cukup, ada yang salah. Mungkin salat tiang pelungguh ndeqman mi'raj jok Allah Ta'ala. Ibarat kemanukan, ndeq cara taek. Ndeq cara kawih keletek taek. Ya momot leq bengan. Lamun kemanukan momot leq bengan, dua unin teparan rumah maq. Pertama kemanukan bodoh, kedua kemanukan males. Kembe ampun parang kemanukan bodoh, kebodoh lazim beduin keletek sangkaq ndeq kawih ya mpok momot. Kembe ampun parang kemanukan males, kemales padahal jaq beduin keletek, kemales kawih. Artinya, tiang pelungguh sami senamian, kalau benar maksimal cara kawih sembahyang niki, dunia niki wajib tunduk, dunia rapat, bahkan dunia layani irup tiang pelungguh. Mete adalah kewajiban ikhtiar. Laguq ndeq setiap mete harus tebedoe. Lueq dengan saq ndeq mete, dunia dateng. Kembe, karena bau siq tunduqang dunia, berbicara mi'raj kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Munapi jadi keletek sembahyang seno Bapak, araq qobliyah, araq ba'diyah. Coba, yang kedua ada. Pira rakaat sembahyang subuh jamaah penuntut? Oh. Iya, basan jamaah pelungguh. Niki hari niki, anu, kandel. Dua sembahyang subuh. Tiang tumben tang dait dua sembahyang subuh. Teparan tang wah mangkin. Aneh, sangkaq mete tiang tu reto tiang ngelamang-lamang, mula lelai araq dua. Sembahyang zuhur araq pira jamaah penuntut? Empat. Jamaah gui araq. Pira jamaah solat zuhur? Oh, subhanallah, semain. Tiang pelungguh demen sulit, sugih sulit wah. Sulit, berembe-rembe tende sulit, kembe karena sembahyang oleq bengan doang taun, padahal solat subuh basan Nabi araq empat. Solat zuhur araq baluq, solat asar araq baluq, solat maghrib araq lima, solat isya araq enem. Lamun niki bau, insya Allah dunia wajib tunduk. Embe lantas, subuh baluq, subuh empat. Embe saq empat niki, qobliyahnya dua. Bareh terus sembahyang saq wajib dua, jadi empat. Aku ni subuh doang lah ini. Berarti kemanukan males, kemanukan bodoh. Padahal bedoe sida keletek, sida jemput menuju Allah, rezeki nu laguq ndeq kawih. Pantes begaq sulit. Iya susah kanek katik nane tuan ini lancar jamaah guin. Katik ndaraq be lancar, tuan tote taun aroni endah. Corona, corona biasa lah. Tapi kaitan corona di katik sate, ndeq naraq kaitan. Laguq bih macet tu. Coba sila. Padahal jaq senamian, corona dan lainnya tidak berpengaruh kepada rezeki masing-masing seorang. Tergantung dari kedekatannya kepada Khalik saq jari tukang pinaq dait bagi rezeki. Sai niki? Allah. Allah. Dan sembahyang subuh senamian empat rakaat, sendeqman dua rakaat tarani dan qobliyah khairun minad dunya wa ma fiha, jauh lebih beleq nilai, lebih solah nilai saq due niki dibandingkan dunia dan isinya. Lamun maraq niki berarti dunia dan isinya niki sudah lebih, maaf, dunia dan isinya ini tidak sebanding harga dengan sholat dua rakaat qabliyah subuh. Berarti dunia niki nu kacang, Bapak. Laguq istiqomah sholat qabliyah subuh. Modok, ndeq deman sadu, sengaq ndeq deman buktian. Tiang ngoneq qabliyah subuh tang senamian. Demen baruq jam 8, tanjaq tang nyapaq. Aneh. Ande tang ndeq mungkin ndeq tang tanjaq nyapaq. Tiang niki alhamdulillah baruq demen jam pire, setengah 9 kurang, mun tang sholat duha. Dateng jamaah ngontong gamang. "Eh, niki Pak Ustaz side belanje niki." Anak jaga 700, kan ndeq nyocok 700. Coba silaq, ndeq tuah rencana oleq julun uiq, oleq uiq ndeq tuah. Cuma dengan sholat napi duha anak enem rakaat. Dateng anden baluq balik ke sejuta, nggih. Eh, kali rasa baluq ni dah. Bilang jamaah, niki jari ajin, napi-napi silaq. Jamaah ngontong gamang. Ndeq tang wah kenal mbeh goleq taoq balen dah. Allah Subhanahu wa Ta'ala akan napi mendatangkan dunia, melayani dunia, asalkan napi sida istimewa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Berembe istimewa Allah, yaitu apa? Salat yang sunat dengan yang fardu. Dendeq sida selek setoe. Saq sunat jaq girang sida pincang-pincang sida serminan, saq wajib jaq nyeke lueq jamaah penuntut apa unin. Syukur saq wajib bayu coba. Berarti lu gedek jaq Nabi. Syukur saq wajib mari ke suruh ke sunat. Ndaraq sempat kan? Coba ke. Subhanallah. Lamun tiang pelinggih senamian tidak memadukan yang wajib dengan yang sunat, sulit keberuntungan itu. Taatlah kepada Allah dan taatlah kepada Rasulullah. Kembeq la'allakum tuflihun, pasti kalian akan menjadi beruntung. Artinya, saq wajib di saq sunat harus pada jalan. Ni wajib kenceng, sunat ndeq demen. Ibarat montor saq beroda due. Saq julun jaq hebat ban, kenceng, laguq saq muri jaq nu kepes bedah. Becat dateng sida besun, laguq insya Allah renggek di julun. Eh, macam tu renggek deh. Ndeq ndait lamun duang kenceng. Artinya apa? Yang fardu kenceng, sunat kenceng, bunda ayahanda. Insya Allah dunia niki taluk. Da angenang doang, dendeq sida nunas. Sangkaq kemelet loq rujak. Base de coba angelemaq laguq suhan sida. Napi pemadu seluruhan saq baruq-baruq niki sekedar sida angen doang. Dendeq sida penuna, "Ya Allah, melet tangkaken rujak, ya Allah, melet tangkaken pindang," dendeq angen sida doang. Mun ndeq dateng, mu demen dang jok telemaq, degorok tuh kentok misalkan. Bareng dia. Itu hebatnya dan ajaibnya sholat. Artinya apa? Ketika tiang pelungguh sudah menyelesaikan kewajiban, nambah menu meni, gampang. Kadang-kadang bos nu atau ngat napi gaji, atau anden tiang pelungguh kena tunas gaji, de becat sida tebeng laguq selesaiang juluq kewajiban. Ni doa dedang deres lendang. Eh, wah, pokok ndaraq langan doan batur. Saq lain-lain jaq nu nyodok doang. Sembahyang sunat ini gawe sulit buat. Sulit. Makanya tiang pelinggih makin berpikir bahwa apa? Harus tunduk dunia niki. Dendeq sida tebeng jok atas tendes, dendeq sida tebeng tuk kayunan. Ada yang saq mai irup tengih, insya Allah. Napi langan tak ibadah. Hebat sebenarnya irup. Nuk modok irup laguq ite girang peberat berat. Eh, susah kuning. Padahal jaq nuk modok. Berembe tentang maraq saq baruq niki. Ah, mangkin jaq wah mulai saling pesiq leq muri. Ya Tuhan, ni bareh cakaq zuhur ita. Berarti ndeq duah leq laeq angkot de base kena menu mangkin. Mau nane mulai uni coba ke kemai angen. Pira umur watang tele ni araq 60, 70. Ndeq duah semak qoblah zuhur. Beda cinta Rasulullah. Coba, coba dijawab yang juluq. Cinta jok Nabi. Nah, nggih, nggih. Terus kangen dengan Nabi. Niki dalek bebasa cinta tanpa bukti apa bahasa lain? Apa bahasa lain? Napi? Aneh lu buta bahasa. Coba bilang. Apa? Noh, kurang setia. Berarti kalau tiang pelinggih mencintai Rasulullah gampang karena konyek tahu kena. Atau ni penyanyi kan, "Cintai aku karena Allah" ni ceket penyanyi. Dendeq dengan jogang be ceket, tapi bukti yang menjadi kenyataan. Napi buktinya? Tiang pelinggih harus menikmati sunnahnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sedangkan qobliyah subuh senamian selama irup Nabi ndeq nuah, ndeq gawe. Laeq sampun pangkaran Rasulullah laguq sekali, ndeq maraq tiang pelinggih. Mun pangkaran pira kali jaga. Nabi jaq araq sekali, dakaq meniki senamian dapin maraq niki, Rasulullah tetap mengerjakan qabliyah subuh. Itu hebatnya qabliyah subuh. Sangkaq mangkin niki jaq berembe tentang mun temasih irup lagu lemaq aru, dendeq doang julu sembahyang subuh bunda ayahanda, lamun sudah tentu kangen Rasulullah, da ikuti sunnah qabliyah subuh julu. Ngeno tiang qabliyah subuh julu. Napi tentang Allahu Akbar, aku sembahyang sunat qabliyah subuh karena Allah. Da baca kabiran, ta'awuz, Fatihah, da berayat isi saq empat ni mbe-mbe tepilih. Pertama Alam Nasrah, bareh nomor 2 Alam Tara Kaifa Fa. Atau saq nomor selain selanjut Qul Ya Ayyuhal Kafirun, atau bareh saq kedua Qul Huwallahu Ahad. Bahasa Imam di dalam kitab Nabi Fathul Mu'in, hebatnya dipadukan saq empat seno. Pertama Alam Nasrah, da lanjut jok Qul Ya. Rekaat kedua bareh Alam Tara Kaifa Fa, da lanjut jok Qul Huwallahu Ahad. Lebih mantap malik. Itu berdasarkan hadis yang sahih riwayat Imam Muslim. Mantap idap irup lamun tawar sunnah. Kan, berembe tebejanji ni jamaah penuntut, kira-kira lemaq aru mun dirup lagu, mun dirup kasihan kaya pelingin. Mun dirup kira-kira yaq sida kayun qabliyah subuh apa ndeq lemaq aru niki. Dah ingat, lamun sida ndeq dua kemungkinan. Lamun sida ndeq dua kemungkinan. Pertama, kerugian wah jelas. Kedua, lemaq kebe gawe tati, lemaq lat be gawe masih belo. Nggih, mun sida masih irup. Aru insyaallah idap nin sehat, corona dakaq lueq ndeq wah kena. Mun araq sempat de. Aru insyaallah sempat ndeq repot. Malik mun pelinggih dan piaran. Mun den, nah iya malik mun sida ndeq pangkaran. Araqan de mulaiang, nggih. De mulaiang insyaallah selapuqne terimolah. Ndeqman malik sembahyang-sembahyang sunat saq lainan, mu bapaq. Uiq wah tang matur to leq majlis taklim. Laguq ndeqman bagus lauq siq nyampeang mu rauh Al Mukarram tang guru. Mun hadir beliau ndeq tang tao nyampeang, tiang etang salaq doang ngidam. Aran Haji Gurun langsung teh. Et salaq doang wah. Nun rauh beliau mun tutuq. Padahal jamaah masih ngongok, bengke ngongok siq apa, nu bengaq jaga, nu sakit gigi jadi. Pokokne ngongok bae. Ternyata dengan sembahyang selapuq-lapuq anu modal. Lamun sida mele rezeki lancar, solat duha, yang tentang maturui. Lamun pelinggih de bedoe hajat beleq laloq, solat hajat. Beridap sida beleq dosen, solat taubat. Beridap mele napi jaq usaha lancar doang deni bangkrut. Itu bukti nyata di dalam Al-Quran tersebut. Sida solat tahajud. Pelinggih de bingung apa ku sahayang saq meni laloq. Atau maraq atau berangen dua, saq nin solah, saq nin solah. Pada solah-solah doang. Ni teladan turun tangi, saq nin turun elor. Saq nin bulun sentik ke jok atas, ni bawaq lin sentik. Ni mancung jok dulu, ni mancung jok dalem. Bingung nembe solat istikharah. Kemudian malik tiang pelungguh berembe malik. Melihat laloq kanu ni tuan ni apa dan meleng saq nunggu berusaha nun langsung wah, nun langsung kebe, langsung meniki-niki dendeq lupa solat malam senamian. Napi bahasa neneq dalam Al-Quranul Karim, "Wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan lak, asa ayyab'asaka rabbuka maqamam mahmuda." Terus dia baca selanjutan niki, "Wa qul rabbi adkhilni mudkhala sidqin." Nomor kedua, "Wa akhrijni mukhraja sidqin." Nomor ketelu, "Waj'alni min ladunka sultanan nasira." Tang aturin sida secara global nggih. Lamun dengan girang tahajud, pertama, posisi tetap terpuji. Nomor kedua, napi-napi yang gawe awalnya sudah dibimbing Allah. Nomor telu, setiap masalah dalam usaha wajib langsung tebeng jalan keluar. Nomor empat, neneq langsung bantu tanpa perantara dengan tahajud, jarak cerita dengan ndeq beruntung apapun usahanya. Lamun aoq rekaja tahajud. Laguq kaya baita, mut ndeqman kebucuq, ndeq teman jok Allah Taala. Lemaq wah kebucuq-bucuq baruq neneq kaji unin terus. Mesaq ngepe neneq, neneq kaji mun dengan jaq nyuduq doang. Neneq kaji. Padahal dia kan masih bajang tilah jaq ndeq teman ini peduli jok Allah Subhanahu wa Taala. Hadirin senamian rahimakumullah, aran baik alu-alu nggih sekedar. Saq paling inti mangkin tengiring ikuti zikir dan lainnya yang akan dipimpin oleh sanak tiang. Mun tiang ya sekedar kalu-alu. Mudah-mudahan pelinggih panjang umur, sehat walafiat, dimurahkan rezeki, tican istiqomah dalam taat senamian. Laun bareh, mudahan saq bedait malik. Beliau doang bedoe gagasan. Dia orang jadi tukang atur lemaq jelo Senin tiang sunting tok tang temanikan si beliau. Hukum beliau doang, tok pengen beliau harus tuan doretor doang ya dah. Tenaq tu rindik tok buka tiang bae nomor 2. Tu penyambung tok buka tiang bae nomor 2. Pokok be tok buka beliau harus tiang doang. Endah jari napi iring beliau. Mu tiang pelungguh endah antara gui penuntut dait retor. Kemudian bolor endah nggih niki ledang tengah deh. Berbicara adeq saq saling naik model tentang adeq saq nyambung silaturahim oleh dunia sampai dateng akhirat. Niki besila. Niki jamaah duha niki. Oh, tanda dengan ni. Pokok berkacamata duha dah mulai. Ada nak kurang dalam penyeriuk bermain keselah si waktu duha nu. Tarik jamaah duha nu berkacamata dang berbeda dah. Iya doang mulai niki hadir jok niki leq penuntut. Kareng jamaah penuntut harus hadir lemaq jok retor. Berarti saq ndeq bekacamata jaq penuntut dah mulai. Lemaq jelo Rebo tok pengiringan waktu. Lemaq. Insyaallah tiang nggih mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala ican kepada ngiring tetap nyambung silaturahim senamian nggih, sehingga pada saling dukung maraq tadah niki, baik dengan doa dan lain sebagainya. Sehingga tapi nak yayasan di madrasah niki kurang-kurang doa di dukungan senamian mereka sulit. Subhanallah. Apalagi maraq keadaan dewek tiang saq ditarik niki ilmu di pengalaman di teman bedoe, lamun didukung si jamaah anu bega sulit maupun didukung si Al-Mukarram para tuan guru saq ican jamaah motivasi. Beliau niki bedoe rumus nia, susu beliau. Nah, araq aran susu balu, susu dara, susu jaq bedoe nang, susu janda. Pokok sudah terbuka angum niki demen sida doang bersedekah. Susu napi anak-anak? Susu gantung dah, susu gantung. Macam bedoe beliau, oke. Niki rumus sehingga jamaah niki demen beramal karena punya dia rumus su ni. Tiang doang ndeq bedoe rumus nggih. Oneq-oneq susah lipen ni. Hadirin senamian watah niki leq tiang nggih. Mudah-mudahan kan sekali napi saat utang baruq niki, adeq naraq salah dateng leq tiang pribadi tunas maaf. Mun araq solah, tao pelinggih amalan karena benar-benar dateng leq Allah dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Watah niki kurang lebih tunas maaf. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kalau kanjeng.